Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi yián ekkán video ziyán sibi dóri hotá hoó zar, video yiánor babote kessú hotá hoiyum. Toi video yiánor modde asé, Ne Soe Lin ar de Tun Khin, tará dini zone de asé uggwá Bormar torfóttu giyé de óibo, endilla uggwá Borma koum loi de asé ICJ r muúntu hotá hoiyé de dahá zar. Ar de asé añárar Rohingyar torfóttu leader de asé Ne Soe Lin ar de Tun Khin. E dunu zon de asé ICJ r muúntu de asé tíyaiyóre, yían mol de asé mane ki uggwá zibá Bormar torfóttu uggwá manúic añí, zibá tará dunu zonore interview goijjé. Toi ibáye bicí hothín hothín de asé sual ókkol dóijje de Bormar torfóttu zibá manúic uggwáye de asé sual goré, interview lor. Toi hothín sual híinor de asé juab ó bicí bála gorí hothín gorí ar de asé diyé de dahá zar. Ar de asé Tun Khin sáfe ar de Ne Soe Lin sáfe bicí cúndor gorí horar de asé juab diyé. Toi étolla Rohingyar fuainde Rohingyalla ham gorér, toi zeddúr fare eddúr date hoóñri dóil gorér. Toi de asé Allar Rohingyar hók foónar de, hók insáf bisar foónar de no foón yían Allar átor fáisala, yáto ICJ r fáisala. Allaye yadde, Allaye gorí dibar de Rohingyalla hók, yían goillé Rohingyar hók faibolla, ar fáisala hoó de yían ICJ ttu zikká niyole híkka wá. Lekin mehénnot hoó de yían de asé mane ki, ódode Rohingyar activist leader bái ende gorí zadde asé, zar loiyaré zendilla mukabela gorá forer, zar sualor juab hoikká gorí zendilla gorí diya forer, dedde asé wá. Toi cúkuriya taráre. Toi hás gorí de asé, añára Rohingya zati bái ende honikké de asé, Rohingyar zeén niki activist asé, ítarare honikké búl no buzíba, gail cúl no diyó. Tará ham gorí no zaner, mile uddá tuáñra hóram no óiyo kiyólla. Tará zeddúr gorí farer mehénnot eddúr gorér. Kintu fáisala gorón tarár ham no. Fáisala gorón ICJ r ham, hókum gorón Allar ham, kobul gorón Allar ham. Étolla bóli mor báiyain. Toi Rohingyar torfóttun honó uggwá manúice Ne Soe Lin hóraf, Tun Khin hóraf, ite hóraf, uite hóraf, Rohingya koumolla ze niki áñçiyóre duñri dari, Rohingyar duk cúk ICJ foijjonto zaiyóre, zaiyóre buzár goi de asé, report ókkol foóñsai féladde asé. Tarár zodi añára onora gail didde óile, hóraf hoódde óile, toi tará ehón zeddúr áñçi úñçi mehénnot gorí ar duniyaire buzái farer. Toi íddur de asé taráttu goittó mone no hoibó, kiyólla ze bate zodi gail didde óile, taráttu ham íinoré goittó mone no hoibó. Étolla bóli mor báiyain, honikké gail cúl no diyó, hóraf no hoiyó, taráre aró sár mettúr koumor hamoré goittó mone hoó fán gorí aró taráre ape goró. Taráre de asé mane ki buddí do, sola do, mocora do, zeén niki Rohingyar hamoré ze ze faáthottu gorí, hé faáthottu mojbutir sáte gorí fare fán. Mor báiyain. Toi iín de asé Borma zibá niki uggwá itiyo ódode ICJ r modde ódode Bormar torfóttu itiyo uggwá leader. Itiyo ódode héçe ICJ r modde ki soler de iín fúinto giyé de. Toi endilla de asé sual juab te yó ódode iín goittó giyé de. Rohingyar torfóttu yó itará Ne Soe Lin Tun Khin giyé de. Toi hothín hoité hothín sualor juab itará diyé de dahá zar Borma zuban loiyaré. Toi macállah, behétor cúkuriya. Toi ite foóila cúrur modde sual goijjé de yían foijjonto, Borma zibá asé ite ziyán sual goijjé yían foijjonto, zeén niki Rohingya koumoré ekkán fes dibolla, hosúl dibolla, ekkán uzu rasta niyalaibólla ziyán mouka niyalaitó sail, mouka híyanor de asé, Ne Soe Lin ar de Tun Khine fatta no de. Híyan sual honnán bóli hoitó sailé. Hóde Kofi Annan, de asé mane Kofi Annanor de asé zibá uggwá giya accíl fact finding mission, de asé giya, ki nam accíl de? Íba de asé mane Bormar modde giyíl de, Aung San Suu Kyi ana accíl de thaimor modde. Te hé thaimor modde de asé mane Kofi Annanor de asé mane ekkán rai mocora ki ekkán dibolla Rohingyare endilla toiyar óiye bóli hoiyar de asé. Giyé bóli hoiyar de asé hoitó sar. Te hé thaimor modde ARSA ye Tiriscán gáñthir modde hóde hamla goijjé. héngel de asé, ínor babote hoóiye. Bormar giya, yáni Bormar zibá niki koum asé, Bormar torfóttu uggúa zibá sual gorér, híbaye de asé, é babote fusár goijjé. Uitará de asé mani ki juab beci cúndor gorí diyé, héndilla Kofi Annan komicone onekkore héndilla hók di faijjé dé nái, sóbut uddá nái. Héndilla añáráre yó dibo, dito de yían añára biccác nogorí. No dito ín. Toi ar de asé, ARSA ye kiyólla buli hoil de asé, giya, zein giya goijjé buli hoór. Toi ín de asé, hoódde fúnir de ín, hono sóiyi goijjé de no, kintu hosúl diyar de ín. Kintu 2010 or mazé ARSA no accíl, 2012 mazé ARSA no accíl, ARSA hoóde íba 2016 ottún tarár uore hátkana hámela goijjé de, kiyólla hoilé de asé, Bormar zalem military fara ókkol beggúnoré de asé, kobza gorí gorí ekké manúic lorasora goittó no der, hána bina loi manúic dukkót fori giyói. Toi maincóttu hámaka de asé, ruh hóraf óiyal de asé, military uore kena óil de asé, giya goijjé de asé. Te endilla beci hothín sual de asé, mani juab ókkol diba. Te Mesulinga de Thongkine honodin e héçe de asé hotá inor mazé ARSAr hosúri no de. Kiyólla nizor koum dóuwa. Añárar koumor bútore hátkana hátkana anbon tákile, boniyot no tákileyó, kintu kessú kessú zaga mazé juab sual gorá mazé nizor koume nizor koumor uore honodin hosúri no de, íba zeto hóraf óibo goi. Hétolla buli añárar Rohingya zatittún, de asé mani ki honikkáre honikká búl no buza foribo. Óto uite Borma de hétolla hítar juab hítare beci cúndor gorí itará diyé. Borma híte saádde ki ARSAr baza diyar de asé kessú Rohingyar uore hosúri dibolla. Toi hosúri inor de asé Thongkine adde Mesulinga kobul no gorówa. Kiyólla añárar zulum gorédde aijja ailla no, Bormar gobormente. Zalem gobormente añárar zulum gorédde aijja ailla no. 1942 héndilla de asé, de asé tarík loi loi ar hoói de aiyé. Te ín zulum gorédde ín beci deri ór, lamba thaim. Te e zulum goitte goitte de asé añárar maa boinor de asé rep gora, zena gora, zulum gora, haçi fela, mari fela, furai diya, no gorédde zulum baki no raké. Hétolla buli añárar koume laçi cúça loi de asé hátkana mukabela goijjé de, te endilla gorí hoiyé. Te háir lamba de asé, hoito no sail, tará beci lamba, lamba interview íba beci lamba. Añí cúru tulti last foijjonto fúni saiyí, ere no buzí de hotá yó beci asé, buzí de hotá yó asé, kiyólla Borma hotá hono duk saf gorí no zaniba. Tarfore yó añí zeddúr buijjí, Mesulingor adde de asé mani Thongkin sábore cúkuriya gora zar. Kiyólla íba beci hora, ítara dinizone, dinizone de asé beci cúndoijja gorí de asé juab diyé, ziba Bormar torfóttu uggúa de asé manúic, ziba sual goijjé, tarare interview goijjé, beci hora juab diyé de. Te hétolla buli óile Rohingyar activist zetará asé, hámaka nizor koumor zu thaniyóre hoó fore. Nizor koum hóraf ók gom ók, híba añár bái, añár boin. Añár koumore, añár bái boinore añí hóraf hoói no faijjum. Oinno koume añárar uore zulum goijjé de añárattú saf saf gorí de asé dahái diya foribo. Oinno koume saádde ki zulum gorí baade no gorí hoiyar misá hotá hoiyar de asé basi zaibolla. Te hétolla buli basi zai hona no faribó. Ehón ICJ mazé ziba kéla soler íba óilde bol kélar, guañgor mazé asé mani ki honikkottú fenafuti óile fenafuti mari diba. Fenafuti íba de asé, hámaka de asé mani ki noóile Borma zitibo, noóile Rohingya zitibo, hotá dur. Noóile Borma sum, noóile Rohingya sum. Hono party noóile sum óibo, noóile zitibo. Toi de asé hono mamela endilla ói Borma ziba iye sual goijjé, ite endilla hoódde. Toi de asé mani ehón fenafuti mara, mani iye hoóde ehón zon niki óiye, yián bol kélar math no, ere fenafuti mari diya no, yián duniyar ekkán kobba kula somajar ICJ bisar goré de. Iín fenafuti liyará adde bol kélar math loi fúañr no goijjé, ehón goijjé de Mesuling adde Thongkine. Uitaré ikká ói hoiyé de direct. Ehón fenafuti ettú mari ar de asé mani ki ze fas óte. Ehón añára dekí de, de asé añára fas óiyi. Mesulinge Thongkine hoódde ki añára fas óiyi de dahá zar. Kiyólla hoilé Bormar zalem gobormente zulum goijjé. Ín óilde asé, yar age, de asé genocide buli no hoileyó, yá de asé mani ki ICJ foijjonto genocide elan óiye, tará saik gorí ar lot faiyé de, sun saik gorí ar de asé evidence héndilla sobutor sáte lot faiyé de, etolla íba war crime no, ibá ekkuare genocide óiye de. Te etolla añára fas óiye de dahá zar. Toi de asé añárar uore zulum goijjé de hín de asé hátkana zulum no. Ibá full genocide goijjé de koum uggúa fúrai zaibálla buli. Arkanor modde de asé Mog asé, Murung asé, Kui asé, Daima asé. Toi tarár uore kiyólla zulum hín no goré. Añára Rohingya Musolman ek zat. Musolman de etolla niki añárar hók no de, añárar hók hári loi yar baade añárare koum fúrai zaibálla genocide goijjé de. Te etolla híinor saigil lok faiyé de ICJ ye, ibá genocide. Te ehón de asé mane ki, yián eçé fena futi maitte aiccé buli no thaijjó, yiánor modde asé hámaka, bohól kalar mat loi ar adde fena futi loi, yián loi ICJ loi fán gora no za. Yián de asé mane ki, ekkuare buzai diyé de Bormaiya ítare.